Duha. Uy. Puro kababayen-an. Puro babayi. Masag dinhi. Puro-puro masag. Sobra na ini semana dinhi nga kun ano. Damo na, no? Masagon dinhi. Di maiha mga ini, January, February. Oo. Bantay dinhi. Ta kay kabisado ko na ito. January. Amo ito pirmi dinhi. Ito dinhi kay namumuna iton. Kumita ka ngani kun hain ba na similya. Didto ka gud dayon, ano. Pirmi dinhi kada, ano, kada Disyembre. December, ano? Oo, pirmi December, dinhi. January. Oo. Kay kabisado ko na, eh. Adto kami didto, ano, iton, baga harayo pa. Pero pag ano, sus. Ano, ganun dinhi. Adto pa yun dinhi, namon pa. Pukot pa namon. Alagaan ko dinhi an burunayan dinhi. May dagyap. Masagyap. May masag gud talaga. Puro pa og kababayen-an, no? Oo, babayi, oh. Babayi kaurugan. Babayi kaurugan. Diretso butok. Diretso butok. May masag dinhi, mga lods. Ani la dinhi may pagitan iton San Roque ngan Estaca. Medyo madalumdom la, mga lods, iton kuan, panahon. Iton kalangitan. Pero kay baga waray man uuranon. Maupay na la kay Pasko. Kay ro man, mga kabataan. Ha diri maiha, mga lods, makadto kita. Mauli kita kay ron kabataan. May-ada gihapon kita didto guti nga pamaskuhan na ira. Ya, ato niya tag, yana nagkuan anay kita kay di pa man. Nagkuan kita igsusura. Mga piraw pa iton kabataan kagab-i. O, mga piraw pa liwat. Diretso naton, mga lods, ginpapaunan. Damo na ito yana kabataan. Adi gihap. Masag! Kaurugan iton babayi. Babayi, urog. Dumaramo ito na, no? Basta babayi, no? Dumaramo sa babayi, ano. Dagko na pa gud. Dagko na. Amo ini nira pinakananay. Tapos an mga, kuan, mga similya, adto nga kuan. Pinanlabog naton. Bin, naglibada. Pero kun damo reject, danay ito natagakon. Ngayon, no? Bimbim. Oo. Bimbim na turulan. Ngayon. Maliba ito dito. Waray. Ay. Para unan, may nakagawas siguro. Kay may dako, ano? Waray napaon. Ubos na. Gumawas ito. Gumawas, ano? Waray napaon. Nagawas gihapon. Kay ruba na kasi. Oh, ngayon. Tala. Malambot na niya ganggang. Amo, amo. Ano na yun? Ruba na. Basta ruba, no? Pero may-ada mga ruba na. Nasulod gihapon. Sulod gihapon, ano? Nakaon gud.